Lungdam ei. Tuni hih biakinn ah ZCF, i veng min mai pek a. Kota Damansara khatvei a tung cil i om hia guai? Ok, lungdam ei, lungdam ei. Naingan cia pan nong paite Jesu min tawh muak hang ei. Amen. Gamdang i tunna a langtung khin ta i ve maw? Tun tua neh zaw lai hi tengah naingan cia ede nei hi ta mawk hi ve. Lungdam peuhmah. A masa in ah nong muaknate uh, nong welcome-nate uh, airport pan tuni ciang, a hotel tunna, ka lupna, vaihawmna pan kipan hong buaipih khangno khempeuh ahi zongin ah, i makaite ahi zongin, siate ahi zongin ah lungdam mahmah ing cih tua hong theisak nuam ing. A nihna, hih teng pan hotel kikal pai ciangin zong siaten ka bag hong tawisak in ah, ken galkap bu ka sep lai-in ah zong mi tawisak lo ka hi ve. Pasal hih i hih ciangin ah, pasal i hih leh ei bang en tawi ding, mi buaisak lo ding, a dam lo i hih leh en tawi ding. Ei biakna sia hi in ah, mite pen sila nei ding in ah hih ding cih pen ka lungsim ah hoihsa lo ka hih manin ah, i duhduh vaikhak ding in ah, i mipite sungah mi gilkial a tampi tak om ding cih pen ngaihsun ka hi ve. Kei zong tua munah om ngei ka hi ve. A zawng pen din munah om ngei ka hi ve. Tua ahih manin ah hotel a nuam pen ah ei tung ding in ah, sum tampi zang ding in ah, ahi hang mi Pasian min tawh sumpi a piak, a neih sunsun Pasian itna tawh a piak teng pen en deih banga zang ding cih pen, sorry, Pasian mai-ah kisuang. Tua ahih manin ah zat sawm ngiat lo. Leitung mi minthang, sia minthang tampi tak ten tua bang zang ahih manin ah Pasian itna pen amau tungah ken mu lo ka hih manin ah zuih sawm lo. Hong kitunsakna, hong kipia ante tawh a lungkim dingah hong pai ka hi. Mi in ah nong giaksak ua leh giak ding, nong koihna na uah lungdam taka a om dingah hong pai ka hi. Tuni ciangah hong hopih u le nau, na tam mahmah in ah naute, a hang mikim hong hopih lo ka hih manin ah, kei pen khat bek ka hih manin ah, ka deih bangin ah hong hopih kim zo lo ding, hong ngaihsak kim zo lo ding. Ahi hang a lem sunsunte pen khat le nih, hun pen hanciam ding hi hang cih tua pen theisak nuam ing. Tua ahih manin ah tu zingah ka gen tawh a kizom in ah bang hiam cih leh, mi khat ngasa na neksak nop leh amah ngasa leisak lecin, tua pen nitak khat bek ne ding hi. Ahi zongin ah ngasa mat zia hilh lecin, a khan tawntung in ah innkuan in ah ngasa ne ding hi, cih Sente paunak om hi. Hiah kong paina pen Zomi khempeuh khangnote, tua Tanshinji nasemte ni khat ciang Tanshinji company a nei ding. Ansai a nasemte ni khat ciang ansai a nasem in a, ansai lianpipite a nei ding. Sangkahte sangkah bek hi nawn lo in, ni khat ciang sang minthang, sangpite ah siapite a sem ding. Sammet a semte ni khat ni ciangin ah samsai lianpipite a na neih theih nang un ah gualzawhna lampi, hong mianna lampi bangci tawn thei i hiam cih tua hong deihsak lua ka hih manin ah, kei nuntakna panin ah, bang lo panin ah Pasian in lampi hong piasak in ah, hahkat to in ah, khitui tawh, naptui tawh, kum tampi tak sinto ngekngek, lungzuang, khitui luang, ka nu sih nangawn thei kha lo liang in ah om in ah, ahi hang gualzawhna i cih pen nisim in ah a kimu to ngiatngiat ahi hi. A tawptung cih bang a lum in ah, i sih mateng in ah Pasian i muak nak leh nisim khasim in ah gualzawhna lampi a tawnto i hi a, tua gualzawhna lampi i tot, i khualzin laitakin ah lamgei ah ui tam mahmah ahih manin ah uite nong nak, i vei lamah, i tak lamah, i nung lam pana buaina pawlkhat in hong kai den, tua ahih cianga tuate bangci zawh ding hiam? Tuate i zawh leh i ma zang ding hi. Hong nungkaih pawlkhat pen bang hiam cih leh i khasiatnate in ah hong nungkaih hi. I lunglennate in hong nungkaih hi. Tagah i kisaknate in hong nungkaih hi. Guallel i kisaknate in hong nungkaih hi. Mi hong gensiatna i thuak lahnate in hong nungkaih hi. I lampi hong ensak thei nawn lo hi. I tupna ding hong musak thei nawn lo hi. Tua ahih manin ah tu hun khempeuh a mi khempeuh in i buaipih leh i lunggulh pen thupha hi in ah, tua leh thupha bang hiam? Hauhna pen thupha ahi hiam? Mangkang gamte ah hong tun uh, ei mite hong tun a sawt lo in ah mawtaw hong lei ciang, ka la sai Topa thupha lungdam tua, mawtaw lawm ding ci, lawm thungdam ko. Kha li kha nga pha lo accident a liam om, tua mawtaw thupha hi hiam? Thupha i cih bang hiam? Amen cih mana aksa ne ding thupha hi hiam? Thupha i cih Lai Siangtho in thupha bang hiam? Thupha ngah i cihte a bang cih hiam? Ei thupha ngah cih pen sum hau ding, suit hoih nono lei zo ding, tanakha muksanda tampipi thuap sagih bang a nuh zote. Ei, mawtaw a lei zote, mawtaw a tuang zote, inn a lei zote, ei, Facebook khawng a minthang piante thupha ngah sam ei mate, mite ahih leh. Tua hileh Topa Jesu le a nungzuite in thupha ngah hiam? Topa Jesu nungzui 12te koi tengah simang ahia leh? Cihna teng gen leng khitui tuan huai mahmah hi ve. Thupha a cih bang hi zen mawk hiam? Nidanga piangthak masa Jesu nung a zuite pen a kidawt lum tawh, sathau a a kikang lum tawh, savun tawh, tuamcip in a nisa hangcip tua banga si, amau Pasian um lo maw le. Jesu tawh kimu kithuah gige a, bang hang thupha ngah lo ahi hiam? Thupha i cih bang. Siamun thang pai ding a thu ngetsak in a tuk zihziah ding maw? Kei pen a tukte phong ding a hong pai ka hi. Thuman thutak tawh na nuntak taktak ciangin ah hamsatnate na zo ding hi. Tua thuman thutak thupha ngah i hi a cihna pen bang hi zen hiam cih a tomin ah kikum ding hiam? Nuntakna zong gen ding hiam? Tua ahih manin ah sawtpi gen lo ding. I lasakte pen kei a dingin ah neingan cia la vive hi in ah. Ahi zongin ah a nunung bang, a masa bang zong thei, tuni sun a na thu sunga nuamsa in a ci zong thei. Tua bel theih nop mahmah a, diakdiak Teizangte a ding a. A dang gen beh kul nawn lo. Pau lian se na hi ve uh. Lam ka lamsang ka kah khua ka ciau ciangah tua na kisa in ah ka u Pau Thang te pawl amah la siam lam a kai ahih cianga ken zang ngei lo. Tua le ka u Gin Sialte in a kikhawm in ah tua na sa in ah ka sak ziau kibang lo, ken dah a za za ngei lo. Nupi lam a teek deuh ten sa, khangno ten sa, a kammal kibang lo. A ban gen a ni. Ina, tuni ina, thupha ngah cih tawh kisai gen ding ahih manin ah Lai Siangtho i bang khat ah a om leh. Lawmte ci mai ni na, i sia, computer siate hong en unla, a diakdiakin ah Mate a lian 5, a neu 1 pan 12, tua ciangin ah Late a lian 1 a neu 6 pan. Blessed is a man. No tua hong pai teng pen na mel zong mang mel sim pian e. Mangpau lo leng pen thei nui ziahziah nei ciah ken tha ngah duai. Kei ka tangval neu lai-a Mangpau uk lua, sin nuam lua, gam sung le lo hi ta leh, mi om loh cianga pau. Kong etteh kei sanga siam zaw ding vive na hi ve bo. Tua ciang Mangpau zong tawmtawm hel ni mate. Tuate Malaysia khangnote zong nau Mangpau uk. Tua ciang sa pen nambat khat i zaksa sa. God is good. God is good. All the time. All the time. He is good for me. All the time zong ci thei. Tua ciang Mangpau khat khat hel ding, Mangpau thei tam mahmah. Tua ciangin ah Paul in bang na ci gen hiam cih leh, when I am weak, ka thanem ciangin ah bang ci? When I am weak, I am strong. Give thanks with a grateful heart. Na zang ing hiam? Give thanks. Give thanks because He's given Jesus Christ His life. And now let the poor say, "I am rich because of what the Lord has done for us." Give thanks. Tuni-in ah thanem le lungleng a hong pai na hih leh tua laitak pen na thahat hun ahi hi. Thong sung panin ah laikhak, pawlpite a dinga tha a pia pen Paul uh hi. En thong sung i tun ciang i siate nong veh lo hiam cih nambat khat ah i ngaihsut ahi hi. Ka thanem ciangin ah thahat ka hi hi a cih theihna pen bang hang hiam cih leh, Jesu hangin ah a thanem in ah thong sungah lungleng in a om laitakin ah bang hang pawlpi, Efesa pawlpite, Thessalonika pawlpite, Efesa pawlpite bang hangin ah hong veh loh na uh hiam ci masa lo in ah, tuate thapiakna lai-at Paul uh kha sunga picinna i cih tua hi. Kha sunga picinna pen seideihsakna hi zenzen lo hi. Koi takah om a hiam? Lai Siangtho sungah kha sunga picinna pen i lam ette kiang panin ah bangmah hong pai loh ciangin ah telsiam theihna, thap theihna. Aw, i siapa, i sianu, i upate, amau nak buai lua hi ding ahi maw cih theihna pen picinna hi. Kei ka thanem ciangin ah ka thahat hi a cihna. Tua hi leh i Lai Siangtho online panin ah kikhak thei dia, Late a lian 1 a neu 1 panin a 6 ciang. Blessed is the man who does not sit. A Mangpau in a loh ngah phial na uh a le no paw. Hia i neih kei leh sia le siamah hih a mai-ah tute a sim dingin ah hong cial ning. A masa in ah Sam a lian 1 a neu 1 pan 6 ciang Zolai tawh khat hong na kiginsak unla, tua ciangin ah Mate a lian 5 a neu 1 pan 12. Aw, tua ahih leh sen thum in ah hih ni in ah, hih lamteng in ah 1 panin ah 6 ciang sim ding. Hehpihna tawh dingin ah sim ni, Pasian zahtakna tawh. No teng bek hih lamte tui ciah ding maw? I ready hiah guai? Okay. Khat, nih, thum, sim. Mi nuamsa i cih pen. Lungdam ei, hehpihna tawh na tu kik vo. A lian khatna le nihna hong thusak kik unla, lungdam peuhmah ing. Lai Siangtho sinten thei in cin ah, Solomon pen nam tampi om in ah, Solomon sung panin ah mite a picin taktak nang Solomon a kici pen a tang deihna teng gawm kawikawi ding hi lo in ah, tua a tang sunga teng hoihtaka a khiatna gen ngelhngelh ding, tua pen expository teaching, preaching kici se ahi ve. Tu laitakin ah lai 10 bang gawmkhawm leng a deihna kibang lo ding. Tun en thu hilh ciangin hua tang man zel, hua tang man zel, tua in Paul in tua ci, James in tua ci, tua sungah Pa, Ta, Kha Siangtho ci, tua tungah Jesu min bek tawh tuiphum ding ci, tua teng gawm in ah mipi buai mahmah ahi ve. Tua ciangin no Sunday a worship te, no Sunday worship ah, no Sabbath worship na hi ve, voksa nangawn na thei lo. I doctrine te pen amah Lai Siangtho gelh Paul te pan ki, gospel te pan kipan amau a gelh ciangin a gelhna munte i buaina a tungtawn ah a na gelh lai ve. Tua ahih ciangin a vek a i gawmkhawm ngop ciangin doctrine khawng pen a nak buai mahmahna pen bang tawh kibang hiam cih leh, Kazian tawh, Kala tawh, Chin tawh, Zomi tawh, a tuamtuam gawmkhawm in tu sawmsakin a pau khat zong kithei lo, tua teng kiho le bang piang ding ahi a. Bualbual pau. Tua ahih manin hih Lai Siangtho sung a dang dong i gen nop tam mahmah. A thukpi in i gen loh hangin ah hih i et tak ciangin ah khatna le nihna sung pen a deihna hi in ah a nuai-a teng pen a sianpiahna ahi. I telsiam hia? Tua ahih manin ah en mi nuamsa cih hangin ah a taktakin ah a Manglai ah ci mai ni, a dangte en nawn kei ni in ah, Manglai ah pen blessed ci-in thupha ngah a cihte a cihna ahi ve. I Lai Siangtho letten pen amau hong pil uh in maw, lungdam hang. Tua hi ciang kammal pen nih le thum amau deih bangah hong hih ciangin ei buai uh, tua leh mi nuamsa le thupha ngah bang kilamdang hiam? Mi nuamsa i cihte kuate? Niangtui le moh ne dingin ah, giltui phiuphiau dingin ah, Kawlpi ah zitan ah tu dingin ah, mi cycle tawh a paisuk a paitote en phiuphiau dingte mi nuamsa hi hiam? A giltui semsem, tuitu tam semsem. A khum tam semsem, sichu tam semsem. Thupha ngah hi a leh. A hiang nidang a ki-eng mahmah e, ko zong ka neu lai pa en, pi a ki-eng ahi ve. Thupha ngah i cih pen ei muhna aksa nei zote, sa nei zote, niangtui sai-a tu zote, inn a neite, nankat a neite, bawh a ngahte, tua hi mawk leh a ngah lote thupha ngah lo mawk leh. Ahi hang hih Lai Siangtho sung bang ci, Thupha ngah i cihte pen migilote thu a zui lo mi ci ahi. Tu laitak migilo a cihte teng ding hi leng kua teng ahi tam? Na kisiksim kei vo maw? Nang zong kihel veve ni teh. Ai ang, dik na kisial phial i la kum khat sung na Facebook uh en leng bang teng na paukhia uh hiam? Kum khat sungah Facebook ah Messenger na laigelh teng uh, Viber na laigelh teng uh en kik leng mikona a om hiam? Migilo i cihte kua? Migilote thu a zui lo mi a cih ciang Lai Siangtho sungah tu laitakin ah migilo mi hong ci leh pawlkhat ten thau tawi tuamtuam hong gen nuam ding e. Huate migilo ahi ve. Tuate gilo zaw ve leh. Ahi hang Lai Siangtho in tuate gen masak. Pasian tawh kipawl lote pen migilo. Pasian thu a awlmawh lote migilo. A piangsakpa a awlmawh thei lo, a ngaihsun thei lote migilo. A nuai-ah simsuk le bang thiam, migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, thumna, lina, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi. Mi thusim lote. I hopih ciangah pai vauvau in ah, a mu lo khawng kineih seh. A diakdiak an sai khawngah sem ding in ah. Tua i sep laitaka i sia pian, tai pian sut khawng silh. En hopih nuam le, ei angtang nuam le ka siapa hi va ci. Sia zam hi, siapa zak in ah pai vauvau. Siapa ka cih ciang sianu ka cihna hi zaw thei ahi maw? I gennopna bang hiam cih leh mi awlmawh lohna pen thupha ngah het lohna ahi. Bang hang hiam cih leh mizawng, mitagah, meigong pan kipan in ah tuate a it thei lo mi khat in ah Pasian it thei lo a, bek tham lo in ah ken bang behlap nuam lai ka hiam cih leh, a gei a pam a mi huh lo panpih lo in ah Zomi ka it a cite. Ama cih bang a letkhan thei lo mi a mudahte migilo mah ahi hi, Pasian muhna ah. Tua ahih manin ah nam thum en pak leng tua sungah khatna ah Manglai in ah those who do not, khatna ah migilote thu a zui lo mi, mimawhte lampi ah a pai lo mi, mi awlmawh lote tawh a tukhawm lo mi. Kei zong nidang ki-awlmawh peuhmah lo. I khua bel i lawm le i gual tam ahih cianga nuam lele maw, hong it zong om veve. Khuadang i pai cianga tuni ka cih mah banga ei pen i khua pen a tamsa manga tuni a za lote a dinga hong phi kik leng. Mi khat in ah, sia na khua uh koi khua ci, Luangel ci. Aw, sia tam khol lo hinte maw, ken thei kha lo hong ci a ken. Aw hi maw ci, no khua in bangzah pha ci, inn 200 khawng ci. Aw hi maw ci. Tua le no khua in bangzah pha sia muan hong ci. Aw ko khua maw, inn 1000 pha dek ta ci. Aw hi maw hong ci. He, bangzah in sam la ci. Inn 1000 a phak nang, inn 900 le inn 60 le inn nga in sam ci ka. Ka gennopna, mundang i pai ciangin ah lawmthak i zon kul. Tua ahih cianga hamsa, tua in ah i lungsim, tun no zong hong tung thakte in ah, kua lawm ka nei tam, kua thu ka dong tam, kua tawh ka kikhawl tam, koi pawlpi ah ka lut tam, huate nong sam, ei, hong tung thak khat om hi. Hih lamah ko maw tua bang tua bang sem hi veu. I lungbuai khin ta. No kiangah a tuak na kisak vale no kiang pen a kipan nai lo. Mangkang gam hong tun leu cin maw, na sia lua hi mai. Ei mite khauh pai lua, inn khat peka zong pawlpi ding ziahziah lel. Hih sungah zong a mel theihte om ding nai ve uh, i mel theihte. Inn khat ah pawlpi ding pen, US ta le, Aussie ta le, ding gem, mi khat bek nangawn a ding om hi lai hi ve. Na sia lua. Thupha ngah i cih bang tua hi leh. Ei thupha, Zomite thupha ngah cin awng ziahziah. Tua hi leh bang hangin ah Oman te ah, Dubai te ah, Iraq te ah, Singapore te ah, hiah te ah, US le Aussie hong i tun hangin ah nasep a niam pen sem hi, sem nop lo teng sem hi leh bang thupha ngah hiam? Mawtaw thupha i ngah hia? Mawtaw thupha ngah mah nge a sawt lo in ah accident. A tate a taihlum nangawn om ahi ve. Thupha maw leh tua. Lai Siangtho in tuate thupha na ci lo hi. Dena i simna sungah ciang ciantakin ah mu khin hi hang. Tua hi manin ah a zomah i sim dingin ah hiah hih lam teng khempeuh in i sim dingin ah Mate a lian 5 a neu 1 pan 12. Hehpihna tawh dingin ah Mate a lian 5 a neu 1 pan 12. Lai Siangtho i sim ciangin ah ken bel awng ziahziah ding cih hong sawl lo ding, na lungsim takpi tawh hong sim un ci ding. Pasian in bang en a hia? I lungsim. Ok, i man kim hia? Lai Siangtho nong tawi kim uh pen ka lungkim ngiat. A diakdiakin ah mi pawlkhat ten phone khawng tawh tawi deih lo. Ken pen bangbang ahi zong na tawi pen a thupi hi lel hi. Kei deih le siate deih a thupi hi lo hi. Nang Lai Siangtho na phone sungah nei, na iPad sungah nei a, na paina peuh na sim thei ding a thupi hi lel hi. Kei galkap bangah hong uk cik sawm sia i hi zongin, upa i hi zongin tuate deih lo. Jesu sungah suahtakna om hi a, suakta taka Pasian bia ding. Lai Siangtho a bu i ken hun pen zong om ding. Ahi hang mun khempeuh kikeng thei lo ahi ve. Hamsa mahmah. Sia. Ken ka ken hang Zolai hong keng in ah, a translation ken sia ken a hoihsa lo khatna. Nihna a mal neu lai. Keimah bangah mit li a nei om nai ve ua hiah siate khong zong. Kei zong mit li hi na, ka mit nih pen mang e. Tua hi ciangah, hih computer neu sungah, tab sungah, ka sim nopte koih kai ve. Ina, tua ciangin ah, PowerPoint tawh zong nei, tua ciang print khia ngiat. Tua hi ciangah, bang lampi tawh Lai Siangtho pua, a gik theithei pua maw, a zang theithei pua maw, thupi lo in ah, a Lai Siangtho kammal na khut sungah a om hiam? Na khut sungah a om leh na lungsim sungah a om ding pen baih mahmah hi. Hehpihna tawh sim ni leh Mate a lian 5, 1 panin ah, khat, nih, thum. Lungdam ei, simkhiat Pasian kammal i Topa'n thupha hong pia hen. Hehpihna tawh na tu kik vo le. Topa Jesu ngiat in ah a gen ngiat, sermon a piak ngiatna ah ciantakin ah thupha ngah i cih in ah ci-in ah hong gen suk ahih manin ah, tuni-in ah a masa pen thupha i gen ciangin ah sum le paite hi lo hi. I pi khawng tawh a dawh ah a tai nainai om hi. Kei gamdang ka pai ma tam tuak mahmah ka hi ve. Thupha dawh a pai in i pi pawlkhat bangin sagih bang pua hi lai ve, dollar dawh thei. Thupha i cih pen sum hi zen mawk leh, hih khawngah sem mihau a dim zihziahte thu la ngen ngei lo a, Pasian la um lo a, bang hang hau? Zangkung ah en leu cin Buddhist-te bangzah hau? Mihau khat bek nei khamtung hong lei zo ding hi mawk ai ve. Thupha a cihna ah sum om zenzen lo hi. Mawtaw zong om lo hi. Inn zong om lo hi. Jesu genna thupha ngah i cihte in ah bang ci? Poor in spirit, lungsim zawngkhalte ahih kei leh kha zawngkhalte in ah bang ci? Thupha ngah ahi hi. Bang hang hiam cih leh amau in ah vantung gam, vantung gam ahih kei leh vantung ki-ukna a sungah om hi ci ahi. A Mang lai in ah bang ci? Poor in the spirit, those who are poor in the spirit, the kingdom heaven shall be comforted. Those who mourn and meek, they shall inherit the earth. I gen noppi a bang hiam cih leh mihaute in a neih thei lo pen khamuanna le lungnopna a neih thei lo hi. Vena i lasaknate ah vantung nopna, vantung daihna a cihte pen tuni-ah i sin tampite lungsim tawh kisai pen leitungah a hau pen khatvei tua, sipuazi kiat hun lai-in ah Germany ah mihau khat a lungkham lua in ah meilengah a pai in kitaih lumsak ahi ve. A sih khit ciangah a banah bangzah om lai hiam cih leh million 8 om lai ve, dollar. Ei bel leiba tawh pai na met tawh piak dingin nasep ngah nai le nong phiuphiau hei le li ve. Biakinn a pai thu ngen, lametna tawh thu ngen i hih ciangah tua pen a kilei zo lo. Tuni-in ah Sia Mon Thang in tua hi leh sum le pai le mawtawte thupha hi lo bai leh, bang ci tam cin, ken pen sum le pai thupi sa, neih le lam thupi sa, a masa a thupi pen hi lo a, Pasian up le up tawh kisai lo tuate pen i sepna tungtawn Pasian i upna pen i kha ading khamuanna khatna, nihna leitung ading lungmuanna le i thanem ciangin thahatna hong pia ding le i khasiat ciangin ah, i sih ciangin ah lungmuanna hong pia ding, i tagah ciangin ah khamuanna hong pia thei ding pen Pasian kammal lo mah ahih manin tua Pasian kammal pen thupha ahi hi. A kipat cilin ah thu a om hi ci. Thu tawh a kipan, sum tawh a kipan hi lo. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho hehpihna tawh slide hong thu suk kik un la, tua Mate sung tawm en suk kik ni ah. Hih sung i et tak ciangin ah a lian 5, a neu 1, Jesu tua bang mihonte a sungah a nuai-ah paisuk lai, verse 2, verse 3. Hei, hih sung panin ah en ni, thumna panin ah. Kha thu lamah zawngkhal a kisate a cihna zong hi thei. Kha lamah zawngkhalte cihna zong hi thei. Bang hangah a zawngkhalte ci se hiam cih leh, a khiatna in ah tuni sun a i gen mah bangin ah, hih tui pen hih bung sungah a dim mai ve maw? Tui dim ahih ciangah a kithun beh thei hi a. Pasian um lote, Pasian awlmawh lote, Pasian ngaihsun lote bang tawh kibang hiam cih leh hih tui dim tawh kibang ahih ciang amau zawngkhal lo, bangmah kithun beh thei lo. Pasian thu lah kithun beh thei lo. Tuni-ah i ngaihsutna ah pilna tuamtuam i thun beh nuam zong amau na khempeuh thei kisa khin nong ahi ve. Nidang a khua khawngah tan 10 hong a le leitungah a pil pen kisak dan mah bang na khempeuh thei kisa nong in ah. Mi khempeuh in thu hong dot ding bang tua pen phadawm lai. A diakdiak US le Aussie, Malaysia te bel tua ci lo. Malaysia, Aussie le US Mangkang gam a tun uh ciangin nidanga kikhawm zong kikhawm ngei lo vok hawl khawng pen siapi suak nuam in ah Kawlgam ah a nu a pate bek hi lo, a siate uk nuam hi se. Na tua ci kei uh la sum khak lo ding hi lian. Tua pawl ah na pai un hi lian. Tua siapa kiangah na pai un la, tua hi leh sum khak ding, tua hi kei leng khak lo ding. Nu le pate uk ding hong kipan ta. Nu le pate zong amau le amau ding zo mel nawn lo ei cia sum deih ta ciang ut lo pipi a pawlpi nusia pawlpi dang hong kisuan ta. Tam cih taka tam hi. Kha thu ah a zawngkhal a cih tak ciangin ah hih tua pen tui dim. Hih tui pen dawn dingin ah hong kiam, hong kiam ding. Tua ciangin ah kidim thei ahi ve. Kha thu ah zawngkhal i cih tak ciangin ah kei ka lungsim ka kha pen gim, ka kha tawl, khasia, lungleng ka hih manin ah a zomah bang lunggulhna hong nei in ah Pasian lunggulhna hong kipan ahih manin ah kha lamah zawngkhal a cih ciangin ah hamsatna teng a ngaihsut tak ciangin ah aw lunglen theihna. Saint Augustine a kici mipil mahmah, Pasian a um mahmah pa in ah bang na gen hiam cih leh, mihingte i lungsim sungah mit tawh a kimu thei lo, leitung pilna tawh zong a kimu thei lo a awng kiukiau khat om hi ci. Ngaihsun zon kai ve tut. Gentehna in ah hiah sia piang bang en kai ve. A lungsim en a ding ah a koi teng ahi tam a awng pen. Tua a awng pen sum tampi na neih hangin ah tua a awng pen awng den hi. Mawtaw tampi na neih hangin ah awng den hi. Solomon in zong zi bangzah nei a le? Takpi maw? Ha? Bangzah e? 1000. Tua in zong kicingsak lo hi. Ken nopna bang, na lungsim sungah a awng kiukiau, mit tawh a kimu lo, tua pen bangmah bangmah in ah leitungah hauhna ahi zong, pilna ahi zong, ciamna ahi zong, tuate i nei zongin ah tua pen kidim thei lo. Tua a kidim lo a awn tak ciangin ah mite lungzuang in ah, khasia in ah, a hau zongin ah kicing cih om thei lo hi. Kicing cih om thei ngiat lo hi. A dam zongin ah kicing tuan lo, a hau zongin ah kicing tuan lo, a pil zongin ah kicing tuan lo, kicing sa lo, bek tham lo in ah lungkim ngiat lo hi. Ahi zongin tua a awng kiukiau lungsim pen, lungsim omna pen Pasian hong ngaihsun in ah Pasian kha tua sungah hong tan kiukiau tak ciangin ah bangmah nei kei ta leh a lungkim thei hi. Lungdam ko thei hi. Lungdam thei hi. Leitung nate pen sem le ngah ding ahi hangin ah tua lungkimna a om tak ciangin ah a neih zahzah tawh lungkim thei ahih manin ah amah pen mi nuamsa ahi hi ci hi. Mi nuamsa ahi kei leh thupha ngah ahi hi. He is a blessed man. Tuni-in ah thupha ngah mi na hih lam na tel hiam? Na zawn manin ah thupha ngah lo na kisak leh a ngah na hihna, mihaute in hong en mahmah lungkim theihna na neih lam, na neih ciang tawh lungdam thei na hih lam, khasum tam lo pipi mah in ah na hih theihna tawh na piakkhiat nopna i man neihna pen nang man neihna ahih manin, nang man neihna pen na lungsim sunga a awng, the vacuum a kici Mangpau in ah, the vacuum in your heart. Tua a awng ciuciau khat Pasian hong om tak ciangin ah hanciam nopna hong om in ah, tuni a lungsim lamte i gen mah bangin ah Pasian a um mite khempeuh in ah a lungsim khempeuh tawh a zaw mah bang Pasian a bia mi khempeuhte in ah bang tawh bia ding? A nihna zong hi veve. A hatna khempeuh tawh, they that worship him must worship in spirit and in truth. Tua spirit ahi ve dena i gen, tua i lungsim sungah a awng kiukiau mun pen tui bang hileh tui a om ciang bekin a hin mah bangin ah singkungte, na pumpi na lungsim a mauh theih nangin ah, a thawhkik theih nangin ah, a thahat theih nangin ah, muvanlai tha a neih theih kik nangin ah, a masa pen ah sum hi masa lo a, nasep hi masa lo a, tua Pasian hihna, thuman le thutak, kha le thuman na lungsim sungah hong hin tak ciangin ah, tua hong kidim in ah, tua bek in ah hong phong zo ding hi. Tua in ah hong lawpsak ding, tua in ah hong dangtaksak ding, tua in ah na khituite hong nulsak thei ding, tua in ah thang pia thei ding. Na siate le ko pen no tawh a tawp tungin ah om thei lo. Ahi hang tua Pasian kammal na sim tak ciangin ah tua in ah na lupna tungah thang pia thei hi. Na sih laitak nangawn ah lungnuam tak hong sisak thei hi. Russia-te kumpipa nidang a, a min zong mak pek a, ama mite tan 10 le tan 5 that ahi. Ama mite, minam it cihna a gam makaih in tan 10 le tan 5 that. A nidang a mah Lai Siangtho sang a kah ahi ve. Lamdang na sau hi a. Tua hi ciang siate zong hi, no zong hi, tapi aw hi na, i mipi sungah tualthahnate a pian loh nangin ah nang le kei khut sungah om hi. Na kammalte ngaihsun ding. Kilemna a bawl ding ka hiam den ciang a tangnuai ah zomsuk ding hi ve. Nang hangin ah i mi sungah kilemna piang ding maw? Ahih kei leh khitui luanna, sisan luanna piang ding. Thupha ngah i cihte, dena Sam, Late Lai Siangtho kawmin hih zong ngaihsut ding tua. Thupha a thuk mahmah ka deihna tua hi ve. Tua ahih manin ah tua a thupi mahmah kha tawh a kidim i cih tak ciangin ah seideisate hi masa lo hi. Tua i simna sungah a banah zomsuk leng, kha thu lamah zawngkhalte, tu-in ah a nuai-ah verse 4-na hong paisuk o le hehpihna tawh. Dah in a thum a ta mite Pasian amahte hehnem ding ahih manin thupha ngah ahi hi. Kei zong dahna tawh kidim hi. Tua nung deuh mah in ah ka nipi i ta ka ute khat mah in hong nusia hi. Ko innkuan sungah ka pianpih laizom le ka nu tawh sim pen mi luang giat bang si hi. Ka nu si nangawn ken za lo lai ka hi. Hih Lai Siangtho bek mah in thang pia. Dah a thum a ta mite Pasian in amaute hehnem ding ahih manin bangci thupha ngah ahi hi. Mawte neite thupha ngah hi a ci hia? Sumhaute a ci hia? Aksanate a ci hia? Amen a ci ziahziahte a ci hia? thuthuk i cih pen tua hi. Bang hang hiam cih leh thuthuk tawh i nuntak kei leh haksatna kithuak zo. Lawpna thupi hia, thupi mah, ahi hang i sih ciangin ah kilawp zo lo hi. Palikte nong delh bek zong kilawp lo cih thadah si dekah kita hi ve. Kei zong palikte a lau ngei lo nong sak bua le nidanga behianga vanzuaka pai cianga i cikha palik neihte hi ve. Ei naupang bilbel zasan khawng pukik ei hong delh mawk ahih cianga a kizo ding lo, tai tautau, tai tautau. Hong pha veve. Ka galkapte in tan sung ka lungsim ang. Ok. Khatvei zan zingsang hi inah, benia be kisin hi inah. Mangkangte tawh benia be sin pen lem vet lo e. A video in mu leute bel na nuih za san ding. Kong gen bel pha dawm lai em. Ko bu tentan tawh, bu lo tawh tentan pai inah, en tua bang sin ngei lo ih ciang ka lawmte pi kuk piat vive. Khangno kum 10 kual vive, kei kum 40 cing ta. Benia be sin zing kha tang inah ka sia uh pen amah tentan a piate pen san thum. San thum te bek inah tentan pia ta cia cia. Left, right, amau left, right, right pen left, right, left ci lo inah FIF in cia le. FIF, FIF ci. Ong zia zia. Ka lungsim sungah a bang niam te siang gen mahmah leng. Vana tungsol khapi a pha lai thei. Bang hang hiam cih leh khapi om den ahih ciang i neu lai a pau no la sa sai teng. Hong ngil ngei kei ning e ci om tuaituai ahi ve. A Mangkangten tua benia be ci a sun pen amau a kal khat pen i a kal nih pha inah. Nawpai leng pen i mai-ate sukha, dampai-a leng pen i nungate nong suikha. Kituak thei mahmah lo ahi. Ei mi lak pan nong a sang pian pawl kai ve maw? Mangte lak i om ciang lo. Ai sa veve maw? Van puan khawng zong leng la, naupang sai khawng a i zon kisam se. Kei bel a phadawm ka ve, no pawl hong tung le uh cin maw? Nupite puan zong a pai inah, Mangkangte dong kua ding a hiam? Naupang a ding maw, ulian a ding ci. Ulian sai a pai kituakpi om lo cia, naupang a ding ci zong zong nupite a ding ahi ve. Hin, i gen nop ah bang hiam cih leh dahna, lunglenna, a pauno la a phawk hi lo inah, tentan laitaka i kibat lohna, haksatna, tona i thuak laitak nawn a, a hamsat luat cianga i nute khawng phawk, khatvei khauluaina om ahi. Khauluaina pen sang mahmah e. Inah a kikahto mawk hi lo inah, hiah thau pan kipan a fekha pua hi mawk e. Dih dih. Ut keng cih thei lo, ka kap sung bel maw. Ei kiang bel i siate kiangah taisan diau leng i siate na sem e maw. A taisim khawng nam bua leh. Khatvei pen amah gun kikan ding inah, taktak hi lo in tui kikoih inah. Tua hi ciangah tua tungah kahto ding, galten delh hi ne, kahto ding, tua ciangah kah khit ciangah bang khat a luai ding, hong kisal phei ding, tua ciang hua teng bang tuak suk ding, tua ciangah kanteh tawh tai ding, thau tawh tai ding hi maw. Kahto, kahto, cih taka kahto. Haksa ka sak penpen tua hi ve. Ka lawmten makhelh ziahziah hi se hi ve. Pasian hun a tawh a tawpna ngah hi lel ahi ve. Tua cianga tuipek training hi leuleu. Tuipek pen tua Olympic tuipekte na mu ngei uh hia? Tuate hi inah, amau a hat lo penten vial sawm ciang pai ahi ve. Tua a van pen a tuamtuam mahmah, a min tam pen hih banga van a pai om. Tua cianga thal van inah leh van om. Tua cianga hih van cianga hih cianga kivan ahi. A ken pen sin ngei lo. Kei tui van sinna pen Luangel lui, Tuimang lui. A sau pen le hih teng pan hih ciang ahi ve. Thal van leng siam kisa lua hi nong ahi ve. Ka vancil ah a pat pan a tawp dong tung zo lo. Pasian huhna tawh tua zong a tawpna mah ngah hi lel ahi ve. Nak nop hi ven. A tawpna ngah ding hamsa mahmah hi lel ahi ve. Hi na hiang i lung lengleng. Bang ci-a an nek hun a an ne thei lo, lup hun a lum thei lo. Hamsa ka sak pen i lupna zial, ei a dan a lupna kizial thei lo. A vek a hi sak sitset, i dial pen i khai ciang nangawn a bang hi hiam cih leh, tua dial ah, a bang khat a tazei omna om hi ven maw? Tua pen hih tengah koih in kikimsak lian ding. Tua ciangah i kisilna huang sung tengah samzang khawng mu in a muh ciangah, a na tong sawl lian. Hey! Clean! Hi lian. Oh, baih yo tak ei. Inn ka tun ciang bel hih veve tong ci ka. Tun ka hotel pai leu ci dong tua bang nawn lo le lai ve. Ina i lungleng hamsa. Tua hun ciangin ah i nute kiphawk kei, ka nu in hong nutsiat sawt ahih ciangah, nu tawh kikhawl man lo lungzuang den hi mai. Tua na bang phawksak hi Lai Siangtho mah. Dah in, thum in, tau in, mite, a tau mite, Pasian in amaute hehnem ding ahih manin ci. Tua bang hun laitakin kua'n hehnem? Hih Pasian kammal, tuate pen thupha ngah ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal a om laiteng ei hong hehnem ding om ahi. Tua ahih manin ah i sianu le i siapa le i upate lam masa lo ding hiam? Hih a kammal sim ding, tua in hong hehnem ding hi. Na ihmut ciangin ah, na ihmut ma-in ah tua kammal sim in, thupha ngah na hih lam tel ding hi teh. A nuai-ah verse li ngana ah hehpihna tawh hih sung thak ko le lawm. Hih ah bang ci a leh, hih na kan ngei uh hia? Na simsuk lel uh hia? Pasian ciamsa bang ci a? Leitang. Pasian ciamsa leitang koi a om a leh? Koi teng a genna? Kajang maw? Damansara maw? Penang maw leh? Pasian ciamsa leitang bang a gen nopna hiam? Khiatna nam tampi om in ah, dictionary ki-en in ah, Matthew cih khawng, Henry Dictionary cih khawng, Evangelical Dictionary cih khawng tampi om in ah, sianpiahna tampi om hi. Ahi zongin ah hih leitang a genna hi lo hi. Pasian in hih leitung leitang tawh buai masa lo hi. A deihna bulpi ah bang hiam cih leh, thupha ngah i cih pen a lungnem mite Pasian thupha ngah ahi hi. Pasian ciamsa leitang ngah ding uh ahih manin a cih ciangin ah, sianpiakna pawlkhatte in ah Israel-te adingin ah hih a kigelh hi diak ding a, amau i leitang tua a tenna uh hi ding hi. Amau tawlkhat sung tan kik ahih manin, tu-in ah ngah kik uh ahih manin ah a ci om in ah, a koiman pen cih kuaman thei lo in ah, a thuktakin i kan tak ciangin ah, bang le bang le Pasian in ah hih leitunga leitangte pen hong gen ding hi lo hi ci in ah, a khia scholar-te zong om in ah, ahi zongin a bulpi ah tua leitang a deihna thupha hi masa lo in ah, lungsim nemna i thupitna a deihna ahi hi. Lungsim nemna i thupha pen bang teng hiam cih leh, hih sung bek ahi lo in ah, Kha Siangtho i nasepna a gahte tungtawn in ah en suksuk leng, leitung i i nasepna i gahte tung en suksuk leng, a lungnem mite mi tawh kitawng lo, mi tawh kitolh loh ciangin ah buaina tampi veng hi. A neu gukna ah simsuk lai ni leh, Pasian deih teng sep ding a hanciam mite, tu sun a i tentan ah bang hiam cih leh lungkimna, satisfaction, lungkimna. Dena i gen mihau, German mihaupa pan kipan in ah amau a neih loh pen lungkimna nei lo hi. Lungkim cih ciangin ah a tamzaw neih ding, hanciam ding, hanciam lo ding cihna hi lo in ah, tua na neih teng tawh lungdam thei na hih leh tampi nei lecin zong lungdam thei ding hi teh. Tua na neih teng tawh na lungdam theih mah bangin ah a tamzaw na neih ciang na lungdam thei ding a, na sup kik leh zong lungdam thei veve ding. Bang hang? Tua lungdamna pen kuamah hong lakkhiatsak thei lo ahih manin ah tua pen thupha ngah ahi hi. Pasian sep, Pasian deih teng sep ding. Tua Pasian deih teng sungah bang teng kihel a leh? Pasian deih teng sungah tampi takte in ah, a masa in ah Pasian i biak ciangin ah lungsim le kha tawh, thuman thutak tawh Pasian i biakna pen Pasian thudeihna hi. Thukham 10 sung bekbek ah zong a bulpi pen bang tua ahi ve. Pasian lungsim khempeuh tawh i biak theihna hi hi. Tua hi leh a nuai-a verse 7na ah, verse a neu 7na hong laihsuk lai uh leh. Hei, hiah thupi ka sak mahmah hi ei. A kituakin sim ni. Midang a hehpih. Ei galtai tampi tak hong huh kipawlna a lian penpente lak panin a masa pen Catholic pawlpite ahi hi. Aussie na tun theih nang uh, US na tun theih nang uh, kumpite kianga a ngen den sum a pia pen Catholic pawlpi ahi. Tua khit ciangin ah Uniting pawlpi ahi zong, Methodist pawlpi ahi zong, Luther pawlpite ahi zong cih bang hi in ah, ei i Kawlgam la ei a tamzaw pen Tuiphum le AG te in hita pawl pen sum bek deih uh e, Mangkang gamah. Hong siang gen mahmah leng. Biakinn i kawm ding le kha khat 1000 hong pia vo ci. A ko AG hi ung e, hong zangsak mai vo ci leng, sum nong piak kei uh le zang thei lo. Aw, ko Tuiphum ve ung, sia hehpihna tawh ci. Sorry. Tuiphum le Tuiphum lo kisai lo, biakinn na le sum pia ding. Ahi hang Uniting Methodist RC pawlpi ah hall nei dingin ko kikhop nang nei lo na ci le, aw, kikhawm vo ci. Bangzah pia ding ci. Sum hong la kei nung e, hong ci mawk e. Kuan hehpihna nei na sa zaw uh a? Tua ih ciang na gensiat uh om khak leh la kik ta vo maw. Kum bei ma-in ah la kik vo. Romeo, no, Damien kici. Damien kici pa a tangthu a video zong om in ah thupi sa lua. A tangthu ka theih khit ciangin ah, ka theih sawt mahmah napi in ah, Aussie panin ah Singapore kong lente vanleng tungah, YouTube ah a video en leuleu. Amah pen Europe gam pan piang hi in ah, Catholic hi in ah, a gol cianga South America, America to South America ah Pasian nasem a pai, tuikulh ah. Tua a paina tuikulh pen tua taka mi omte phak natna a neite vive na hi hi. Na za ngei uh hiam? Phak natna neite kiangah nasem a pai in ah, kum tam sim a sep khit ciangin ah, phak natna neite pen vei lua, an ne khawm, kisil khawm, lum khawm, nisima sang naupang sang photsak, laihilh. Tua banga om cianga aman zong phak natna ni khat a kisil le a ci, a thak hong bei thak. Phak natnate pen a thak zong thei nawn lo, a na zong om lo. Tua hi ciang na na sak thei uh a leh Topa tung lungdam thu ko. Phak natna neite pen na cih om nawn lo. Na cih a om loh ciangin bang om lo a leh na thei uh hia? Nop cih om nawn lo hi. Tua ahih manin na i sak theihna, i khitui luan theihna, i heh theihna, i thangpaih theihna, i khasak theihna khempeuh pen tua in bang gen hiam cih leh ei pen mi pongman, mi cidam i hih manin ah nopsa thei cihna hi. Khasia thei ahih manin ah lungdam thei cihna hi. Khitui luang thei ahih man lungdamna khitui luang thei ahihna phaknatna a nei lo i hi hi. Father Damien in ah hong sep zingsang khat hong kisil tak ciangin ah na sakna hong nei nawn lo. A tawpna siavuante kiang kipuak in ah a ki-et tak ciangin ah, aw, Pastor pa aw, nang phaknatna a ngah na hi ve maw? Va ciah in, a cih tak ciangin ah kiensak kibawl in ah ciah lo ding hing. Hih mite adingin ka nuntakna pia in na ka sem ding hi, ci. Hehpihna. Hehpihna, midangte hehpihna a nei mite Pasian thupha ngah ahi hi. Zomite khat le khat hehpihna i kinei hia? Malaysia omte hehpihna i kinei hia? Hong tungthakte le hong tungluite hehpihna i kinei hia? Pasian thupha ngah i cih pen midang tungah hehpihna a nei theite ahi hi. Kong video tung mah, vanleng tung mah ah video khat en leuleu in ah, movie a kibawl hi in ah, a title pen One Life kici. Tua ka et a video pen sawt lo a, hiang ka khitui luang ahi ve. A tangthu ka theihtheih hi napi in ah, a video a mu lo a, hiang tua a video pen a kinungbawl kik hi in ah, ka khitui luang in ah kinul in ah, ka gei ah India te nupa na om e, kikhoihkhoih lai, nak buaihuai. Kikhoihkhoih lai, ei khitui luang a om. Tua bang hiam cih leh, German-te galkap mangpa Hitler in ah Judah-te a banban a thah ding, a galkapte a mengpi a banban a thah ding ciangin ah, Nicholas kici, amah pilna siamna bangmah nei lo ahi zong a, Judah mi ahih nak leh numei naupang khangno man mawk uh, a gam ah mah Germany bek hi lo, Germany gam zomte a ban a ban a, hua Europe gam teng khempeuh a ban a hong man mawk ahi. Hong man bek tham lo, innpi lam in ah, tua innpi ah amau gas mei tawh lum mawk ahi, a tul a tul a. Hih Nicholas in ah tua a theih tak ciangin ka lai sai bang cih mawk ding ci-in, amah zong Judah-te omna amau gamah va pai in ah, va zong in ah Judah naupangte va gu in ah, tua khit ciangin tembaw ah koih in ah, va khahkhia in ah, England ah puak zel, England ah puak zel. Tua ahih zawh tak amah pen kimih leh amah a kithat lum lian ding a ti ci ahi ve. No na hih ngam uh dia? Hehpihna a nei a cih tuate ahi. Pasian thupha ngah a cihte pen hehpihna a nei mite. Nicholas in tua bang hong sem, hong sem in ah, ama sep theih ciang, a sep khit ciangin ah, galpi hong veng. Hong veng bek tham lo a, tua naungekte hong gol, hong gol in ah, ni khat ni ciangin ah, media tadenten na hong sem in ah, thu hong kan, hong kan tak ciangin ah, a tawpna ciangin ah, mipi hong kaikhawm in ah, mi tampi tak, mi 600 val hong kaikhawm in, pi khat sungah TV tawh interview hoih tak a kipia. Tuni pen nidang a picil khat i nasepna, pilna siamna nei kei ta mah leh zong, mi hehpihna a nei mahmah khat i tangthu a gen ding a a paikhawm i hi hi, ci-in ah TV announcer nu hong pai in ah, tua khit ciang mipi ding zihziah khut beng in ah, a tangthu damdam in ah, man a kepte tampi tak laibu tawh hong koih in ah, a neu lai naupangte, a naupang a hotkhiat hihte 20, hiah 50, a tawpna 165 naupang honkhia hi. Tua khit ciangin ah, announcer nu in ah, tua mipa pen hih taka tupa Nicholas Wilton hi, hehpihna tawh hong dingin ci-in ah hong ding ahi ve. Lamdang sa lua khitui luang. Tua khit ciangah Nicholas, tua hi leh tua Nicholas i a hotkhiat mi teng hong ding un na cih ciangin ah tua kikhopna innpi sungah mi 600 val teng khempeuh hong dingin ah a tamzaw tuapa i hotkhiat na hi hi. A gei-a tu nupi kum 60te, kum 50te khempeuh a neu lai-ah a hotkhiat, kum 8 a phak a hotkhiat, kum 5 a phak a hotkhiat, kha 5 a phak a hotkhiat, mi 600 val tengin ah hong en in ah khitui tawh hong hi. Hehpihna, midangte adingin ah hehpihna a neite pen Pasian thupha ngah ahi hi. Interview a kibawlna ah Nicholas in ah bang gen hiam cih leh, sum le pai tawh a kilei zo lo lungkimna ka neihna pen mi tampi a tul ka hotkhiat zawh loh hangin mi 600 val ka hotkhiat pen ka nuntak ah nop cihtakin nuamin hampha mahmah hi. Tua sangin a tul bangin honkhia zo ing, phadawm zaw lai ding hi ci. Tulai pawlkhatte khuata panin ah khuapi neu khawngah tungin ah inn khawng i neih ciangin ah i sanggam u le naute hong tung thei lo zong om ta hi. I khuasung panin ah a pil deuh, a siam deuh khuapi sungah hong ten tak ciangin ah a sanggamte nangawn hong mangngilh in ah, a tu a ta nangawn huh ding hong mangngilh ah, mi lakah minthang kei mah in ci, Facebook ahi zong, YouTube ahi zong, Zomite lakah ahi zongin, ahi hang ama pianpih laizomte sung panin ah an nek ding nei lo a khitui luang honpi khat mah na om veve hi. Biakinn ah lam in ah Pasian phat ziahziah in ah seidei sa in ah om kha mah ni, ahi hang i pianpih laizom le i pi i pute tuni in ah bangzah nek ding nei lo, zato a pai zo lo mi a om hia? Upna kamciam tampipi pia in ah sumpi tampi a pia pen ci in ah pahtawina ngah phial mah ni, ahi zongin ah na pianpih laizomte sung panin ah a cimawh om lai hiam? Tuate nangawn hehpihna nei thei lo na hih leh biakinn ah 10000 na pia zongin ah, siapa 10000 na pia zongin ah, Sia Muan Thang 10000 na pia zongin ah Pasian mai-ah thupha ngah hi lo na hi. A pianpih a sanggamte a it thei lo mi khat in ah bang hangin a mit tawh a muh theih loh Pasian it thei ding ahi hiam? Pasian upna pen mi muh dingah apple banga a hoih mahmah a kitung et ding hi lo in ah a kine thei apple ahi ding thupi hi. Tua ahih manin ah thupha ngah na hi hiam ka u? Thupha ngah na hi hiam ka nau? A zomah, hehpihna tawh verse 8na paisuk lai. Lungsim takpi tawh Tena Saint Augustine, mi siangtho Augustine i gen tua hi ve. Lungsim takpi tawh ci hi ve. Kap kawma i zon zong om ding. Kap het lo a i zon zong om ding. Khitui luang kawma i zon zong om ding. Nui kawmsa i zon zong om ding. Ahi zongin a bulpi pen tuate hi un ah lungsim takpi tawh Pasian i zong hiam? Na lupna tungah nang bek tu dingin ah Lai Siangtho sim dingin ah Pasian thu hoihtakin na ngaihsun hiam? Sing ciang i thusim ding tuate tawh hong kizom kha ahi ve. Bang hang hiam cih leh ko seipi ni a psychology te in ah damna nga kibawlna ka zatte sung panin ah meditation kilimzat mahmah ahi ve. Meditation ci-in ah tua pen Joshua sungah en leng na om in ah Moses te kampaunate ah. Ahi hang tulai seipi ni a ten tua thungetna pen meditate a kizang pen tun kizang in ah seipi ni a zong Pasian thu lote nangawn in amau a nuntakna uh etkikna ngaihsutna meditation na nei in ah tua a neite pen tampi tak leitung bup ah na tam e. Meditation a pen Pasian thu sun le zan a lungngaihna. Tua ciang ei nuntakna limlang bangin ah en kik in ah etkik theihna, tua pen meditation. Tuni sun a kahte a hih pen meditation nam khat ahi ven. Na khutung lam sin bawl tuni sun a meditation ahi kha teng. Lungdam ei, ka la sai. A kah kha lote zing ciang sawl ung kisaksak ding hi ei. Meditation. Haksatna, lungkiatna, lunggimna, tuahsiatna. Lunggim lua. Numei khat tawh kingai in a tawm en in a tawm ciang kim lua tai cia kithak. Sen gam a pai leu cin numei nak tam. A bang a tu khat hang a kithat tu zen ding. Nang hong ngai lopi khat a dinga na lungsim kapa khitui na luan zawzen pen nang tua zah a na man, man nei lo a na kikoih pen Pasian na tel loh man ahi. A manpha ding, a manpha mahmah, na khempeuh tawh a kibang lo Pasian lim le mel a cih ciangin a ngaihsun thei dingah Pasian hong bawl hi napi in bang hang tua khat bekbek pen nang a ding koih se na hiam? Tampi tak om hi. Tua khat in a hong ngaih kei leh ka la sai hun beisak tak lo. Bye bye. Zan khat bekbek hi lo. Second khat zong hun pia lo ding. Bang hang, a bawlpa Pasian, nang hong bawlpa Pasian in man nei taka hong bawl ahi. Sam sungah bang na ci hiam cih leh, "You are wonderfully created." Nang pen a lamdang taka hong kibawl hi ci. Tua a lamdang pen ken scientist te a en ka ve, kei pen scientist hi lo. Khuak sung maw, hoih takin a YouTube ah na en leu cin, human brain a kici a lamdang dan. Tua ciangin ah i pumpi hih bang a i pen theih nangin ah DNA kici pen billion 800 bang, 100 bang a om ahi ve. Tua DNA a om suk billion 100te pen information ci, information bang hiam cih leh theihtheihna. Laimal banga a piang thei tua information hi in ah, tua DNA sung pen sau lo mahmah, gol lo mahmah, tua i et ciang aw, lamdang ta kei maw tua mihing. Tua ciangin ah i khuak sung i et ciangin ah i khuak ah neuron a kici, khuak i theihtheihna lamdang mahmah, lamdang mahmah, tua en semsem leng a lamdang dan. Lamdang taka hong bawl Pasian, tua hih zah man nei Pasian, hih zah a citak pasal numei khat hanga kun ngeungam, khitui luang zen, nang loin kei bang ci ding? Na Pasian nang koi a koih? Amen. Broken heart. Lungsim kitamkham. Facebook bang miasak dedu zen. Tun bel ci nai, ci nawn kei ni, a nidang leh kei pen mi a hopih ngam khol lo kai, siang gen mahmah maw, ka khan lai-a. Heh, maingal ngiat lo, ka lungsim a neu den hi a. Lungsim lam ka sin ciangah a zozo pan kai ve. Tun bel hi leh ka la sai a piang kei leh, ka la sai! Nang tu hun hong pia lo, bye bye, a tawpek ta hi sam. Tua zah bel gilo lo kai maw? I gen nopna bang, Pasian in a lamdang taka hong bawl khin. Kei Pasian ta hi ing ei, Pasian tanu hi ing ei. Manpha, ka nuntakna manpha na tel khit tak ciangin ah mi khat i ngaih loh hang tawh na nuntakna suksiat nang lampi om lo hi. Biakinn kikhawm in a khatvei siapan nohset mangkhial in nuak in pawl tai cih khawng. Pina tawh a zom ah pai lai ni, sung thei khang ei. A neu kuana he, ka deih penpen hi. Hehpihna tawh kituak takin sim ni ei leh. Thupha ngah i cihte kua? Kilem nading deih. Na deih uh hia? na hanciam uh hia? A ta hi nai lo deuh maw? A lang ciang i ci dia. Kilem nading deih in a hanciam mite in Pasian tate cihna ngah ahih manin thupha ngah ahi hi. Thupha i tel ta hia? Lungdam ei. Tu laitaka i kisapte lakah a lian penpen Pasian ta hihna i kilatkhiatsak kei leh, khatvei a biakinn sung ka zanga ka gen mah bangin ah, Rwanda kici gam, Africa gam ah tapidaw gam, minam nam nih om in ah, a hang tua nam nihte pen a kibang, Hutu le Tutsi kici. 1880 kum pawl, Hutu, Tutsi. A pau uh ciang a veka kitel, a awk kibang kim lo. A ye le bang e le eng e cih dan hi lai. Ahi zongin ah, a khatte pen a mi tamzaw in a hang thu nei lo zaw. A khatte pen a mi tawmzaw in a hangin ah sipuazi tawh uk zo zaw. Husi and Tutsi. Google ah na en leu ciang, a tangthu pen tamai tuamtuam ah ken sim kai ve. Tamai pi ni siante gelhnate khat le khat kibang kim lo a vekin, a kibang kim bang hiam cih leh, tua gal a pianna nga nasemte pen pastor-te na hi. Muslim-te hi lo, pastor-te. Pastor-te thugen hangin ah kilem lohna hong piangin ah, Husi le Tutsi ei bangin ah tukhawm, Zo, Sizang, Tedim, Teizang a tuamtuam tukhawm. Ahi zongin ah, tua thugenna tawh hong kitawng in ah, hong kithat in ah, hong kilausak, amau hong ukcip ding hi, amau hong man ding hi, a khut nuai hong koih ding hi, ei mite ding ding hi hang, i thaneih zah sang ding hi hang. Hong kido. Leitung tangthu ah ni 100 sungin a tengin hong simawk hi. Numeite in a pasal that, a pasalte in a zi that, a tute that, bang hang pawlkhat pen Tutsi, pastor khat bang pen a zi Tutsi, amah Hutu. Tua ahih ciangin ama sanggamte in a zi thahsak. Tua bang liang hi kenteh ahih ciang tun ei kiangah leisiang tung ta hi. Hih ciangah a lunghimawh thei nai lo mihing tapidaw i om leh tuni-in ah hih Lai Siangtho in kik ding hi hang. Kilem nading deih in ah hanciam mite in ah Pasian cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Lai Siangtho tawi in ah pulpit ah diangin ah tuni-in ah kilem nading a gensia bangzah i om a? Facebook, YouTube-te i gen pen tua mah ahi hiam? Pasian nasem dinga i kiciam pen Pasian na i cih pen leitung mi khempeuhte lakah i sep pen Pasian na hileh en bang na sem i hiam? Pasian thuzui khangnote, nu le pate, tua kua thugen na ngai uh a? Lai Siangtho na sim kei uh leh ko siate sung mahmah panin ah zong lam hong kipialpih ding hi. Lampialte bangci thei ding hiam? Lam i pial leh sisan naisan tampi hong piang ding ahi. Hong piang ding bek hi lo, hong piang zo ahi. Tuate a kilem kiksak thei ding kua om ta? Nainganzi tawite lah hong kido ding, nainganzi semte lah hong kido ding, thau tawite lah hong kido ding. Tua hileh tuate a lem kik kua? Kilem nading deih a hanciam mi bangzah om? Tuni kong gen pen hong muang lua ka hi ve. Leitungah a kilau penpen thau hi lo in ah lungsim ahi. Lungsim kilau, tua lungsim sungah a mi in ah gen leng khangnote pen a kilau pen ahi. Tuni khangno hizah om ahih manin ah Malala kum 16 bekbek in ah Taliban galkap le Al Qaeda tampi takte zo uh ahi ve. Kei numeino hi nge ci ken, nasep theih om ahi. Amen. Pasian in a sem thei hi, sem thei hi a ci den, bang hang nang thu gen khia ngam lo? Tangval no hing ci-in a paulam zong nawn lo ding. Nang bang sem thei? I mi sung a dingin a hoih bang sem thei? I pawlpi a dingin a hoih bang sem thei na hiam? Kilem nadingin a bang sem thei na hiam? Na Facebook ah na gen sung bekin a i mi sunga kilem nadingin thu ka ngen hi na cih bek zong positive kammal ahi. Tu laitaka i thuneihna khat pen bang hiam cih leh na Facebook pen nang thu ahi ve. Facebook ah, nang Facebook ah nang kumpi na hi ve. Kumpite in khaksak thei lo ahi ve. Tua ahih manin ah thu hoih post ding maw, thusia post ding? Mite sumzonna tawh kinial ding maw, ahih kei leh kilem nangin ah Pasian kammal post ding? Tuni-in ah hih Lai Siangtho na sim kik in. Tua pen mi khempeuh a ding, Kawlgam mi bup a ding, leitung bup a ding ka deih ahi ve. Kilemna deih-in a hanciam mite khempeuh in thupha ngah ahi hi. Zing ciangin ah a ban zom ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tua hi leh lamet a om lai hiam cih tawh khup ding. Sun ciangin ah ahih leh holimna zong nei ding, dotna le dawnna zong nei ding. Lungsim gimna pan bangci suahtak ding, lungsim gim mite ken bangci panpih thei ding. Lai Siangtho sungah lunggim mi kua teng om a, amau bangci zawh hiam, nam guk hiam, nam sagih hiam en ding. Tua teng tawh khup ding ahih manin ah a hanciam thei bang bek in ah hanciam un. Kei zong hanciam mahmah hing. Tua ciangin ah mimal a hun zang nuam na om uh leh i siate, i makaite tungah na gen unla, amau tawh kituak in ah a sau kei zongin ah holimna i neih nop leh tua pen a hun dan zui in ah hanciam to ding hi hang. Kilemna deih in ah a hanciam mite thupha ngah ahi hi. I Topa Pasian in ah nang mimal sungah lungnop kicinna hong pia bek tham lo in ah na innkuan sungah, na unau sungah, na pawlpi sungah, i mi sungah, i gam sungah kilemna deih in a hanciam Pasian tanu tapa ka hi hi. Kei sep thei in ka Facebook pan ahi zongin ah, ka thungetna pan ahi zongin, ka lawmnu ka lawmpa ding thungetna pan ahi zongin ah ka sem thei hi. Sem thei hi. Sem thei hi. Tuni in ah Pasian in a seppih dingin ah nang hong zong ahih manin ah Topa tungah ki-apna zong khensam ding, bang hang na lungsim khensatna hi. Tua na lungsim sungah i vekpi ding dingin ah, minute 1 bekbek ding dingin ah nang le nang sungin ah Topa kei sep theih bang teng hiam cih ki-apna nang nei ding, ama zong kuamah khensam ngei lo. Bang hang kei kiangah ki-ap hi lo, kisam lo. Ahi zongin ah ding dingin ah thungetna nang ki-ap ding, tua ciang ken kei hun bei nang ken thungetna tawh kei bei hi ding maw. Lungdam ei leh, vekin ah i mit si in ah, minute 1 a cing kei zongin ah second 30 tak ngaihsun inla, kilemna deih in kei zong deih ka hih leh bang hanciam ka hiam? Tu pan kipan in ah tuni tak zing ciang pan ka sep theih bang om hiam cih ngaihsun dingin ah nang thu ngen dingin ah tua khit ciang ken kei hun khopna nei ding. Topa, tuni tak nangma min tawh nangma kammalte leitungah a manpha penpen nangma ta hihna, ka thupha lianpen ahihna uh hong telsakin hong musak na hih man Topa ka lung uh dam hi. Tuni hong pai ka u ka nau ka tu ka tate khempeuh tungah mite piak theih loh nang kiang pan hong pai daihna, lungnopna, lungkimna tu le a tawntungin om tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei leh hunte i chairman pa tungah ap kik ni.